Estamos capeliciando una fogata. Pablo, vos no te ves. A ver, acércate más a la fogata. ¿Ahora? Ahí te ves. Acá, la foto del año. Ahí está. No, bueno, estamos grabando un video en realidad, así que no... Una foto, dale. Pero es que después saco una foto. Ahora es un video. O sea, es un video. No hinchen mal huevo. Bueno, ya está, después le recorto el video. Bueno, a ver, pará. Voy a mostrarte todo. Ey, ¿me escapa el video? Sí, no, más arriba, más arriba, más arriba. ¿Qué? No, ¿Estoy no, feliz? ahí está el visión, boludo. Dale. La capelición, boludo. Toma, mira. La fogata super... No, esta fogata es una de las mejores fogatas de toda la historia de la humanidad. Tiemblan los hombres primitivos. Boludo, está rayado. Me está pegando todo. Todos hacemos buenos los rayos. Ahí está, Hasu. Ahí está. Este Arcángel. Pablito. Yo, este loco. El monstruo. El Capel. No, no es arte. Ahora, le van a ahogar, güey. Le van a ahogar. No rompen los huevos. No. Bastante grande la fogata. La fogata. Un incendio forestal. La peor fogata, Nico. La peor fogata de toda la historia de la humanidad. Bueno. No, bastante, ¿eh? Sí, bueno. ¿Ah? Sí, igual. Bueno, ya está, ya capé el puesto.